Бирӕ азты нуазыны доны фарста тыхсын кӕны Фыййагдоны цӕрджыты. Фидӕны аз уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕн. Федералон программӕйы фӕрцы поселочы ивд ӕрцӕудзӕн дондзӕуӕн хӕтӕл. Чъизи донимӕ бынӕттон цӕрджытӕ хъизӕмар кодтой авдазӕй фылдӕр. Хӕхты-иу ламидӕттӕ куы рацыдысты, уӕд-иу чъизи доны цыхцырджытӕ бахаудысты доны хӕтӕлмӕ. Адӕм сӕ хъаст хастой дзуапдӕттӕг кусӕндӕттӕм. Ныр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивдзысты ӕгас Куырттаты комы дӕр. Трубы очень старые. Хӕтӕлтӕ сты тынг зӕронд, лӕууынц ӕхсайӕм азтӕй, ӕппыныдзух хӕлынц, аскъуынынц, уый аххосӕй цӕрджытӕ арӕх ӕнӕдонӕй баззайынц. Ныртӕккӕ дӕр хи хъарутӕй Уры хъӕуы кӕнӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Вода появляется Дон кърантӕй ӕлыгхуыз нӕ, фӕлӕ чъизийӕ фӕкӕлы. Нуазын нӕ, фӕлӕ дзы ӕндӕр хуызы пайда кӕнын дӕр ӕдас нӕу. Фарста риссаг у Куырттаты комы ӕппӕт хъӕутӕн дӕр. Поселокмӕ ма ӕрбауагътам дыууӕ ног хӕтӕлы Лӕцы хъӕуӕй, ӕмӕ уый фӕрцы уавӕр иу чысыл фӕхуыздӕр.